السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بنور الإيمان والإسلام، وأرشدنا إلى سبيل الرشد والقوام، وألهمنا أن نتبع سيرة خير الأنام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Sininna tomatoa malebbikku, enrengnge sulessureng malebbikku, hadirin hadirat jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tosukkuru maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takku engkata mopa rapi'i uleng malebbi, iyanaritu bulan Zulhijjah. Narampe tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ilallah min hadhil ayyam, ya'ni ayyamal ashr." De'tu gaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, sangadinna esso maseppulona ri pammulangnge ulenna uleng Zulhijjah. Siagani ompo'na ulengnge, Pak, makkukkue? Kalau tidak salah hari Rabu itu kita insya Allah Lebaran. 10 Zulhijjah. Ya. Besok sudah puasa Tarwiyah. Senin, Selasa sudah puasa Arafah. Dan Rabu, mudah-mudahan bersamaan semua kita menyambut Hari Raya Idul Kurban, merayakan Hari Raya Haji atau esso allepereng karoba. Aga naseng Nabitta, yakni ayyamal ashr. Maksudnya Nabi, 10 hari pertama di bulan Zulhijjah ini. Makkotoparo salawa nennia mappassalama sukku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasseri pammase nennia asalamakeng. Nabi purai narampe alebbirenna tudang-tudangnge sipulung marengkalinga pangaja agama. Mega to tu to capai yasengnge majelis taklim. Bahkan Imam Nawawi mengatakan dalam kitabnya Nasaihul Ibad, makkedai Imam Nawawi dalam kitabnya Nasaihul Ibad, "Min alamati i'radillahi ta'ala 'anil abdi ay yaj'ala syughlahu fima la ya'ni." Tanda-tanda hamba yang tidak lagi diperhatikan oleh Allah. Tanda-tanda Allah berpaling kepada hamba, de' naijampangi ku Puang Allah Ta'ala. Seisai tanra atae dena najampangi ku Puang Allah Ta'ala. Bayangkan jamaah, ku Puang Allah Ta'ala lah dena najampangiki, dena pajampangi, dena natarima paddoangengnge, sininna hajjae, keperluan kita, kebutuhan kita tidak lagi disenangi oleh Allah, aga naseng anre gurutta atau panritae, ayyaj'ala syughlahu fima la ya'ni. Allah akan biarkan orang itu melakukan aktivitas-aktivitas yang tidak ada manfaatnya lagi bagi dirinya dan orang lain, terlebih-lebih kedekatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau pogau siddi jama-jamang, jama-jamang temmammukka yang mengantarkan dia jauh dari Allah, mabela sibawa Puang Allah Ta'ala, samanna takkalupai pole bokongnge meloe napassadia, to macapa iyatu. Orang yang lupa akan esensi dirinya adalah tanda hamba itu sudah tidak lagi diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu idi to mateppe'e jamaah, engka haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huduru majlis ilmin afdalu min salati alfi rak'atin. Wa iyadati alfi marid wa huduru alfi janazah. Hadir sejenak mendengarkan kajian-kajian agama pada-pada ye, bainal maghrib wal isya, antara maghrib dan isya, maka jauh lebih afdal, malebbi naseng Nabitta, maserro malebbi tuda-tudatta sinampe. Na iya to massempajang sunna 1000 rakanna de gaga paddissengeng. Pak, termasuk toje tu to sia-sia ko lomi masijie, engkana ceramah, engka pengajian, tapi HP na tosi tu nakapicu, nakapicu. Tidak konsentrasi, tidak fokus. Ya. Pada-pada mo iyaro. Ya. Hadir memang, tapi de napada alebbirenna appalangnge talolongeng orang yang betul-betul mempergunakan waktunya dan konsentrasi duduk mendengarkan kajian-kajian seperti ini. Aga sinaseng Nabitta, wa iyadati alfi marid, lebih malebbi pi tuda-tudatta daripada menjenguk 1000 orang sakit. Satu kali datang ke rumah sakit, 1000 tau ikunjungi. Malebbi pi tuda-tudatta iye tuntu paddissengeng agama. Berbagi keilmuan. Aga sinaseng Nabitta, wa huduru alfi janazah, malebbi itu tuda-tudatta mappakkue daripada kita hadir melayat 1000 jenazah, 1000 orang mati. Masya Allah. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge sulessureng malebbiku iya engkae upakalebbi nakarana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla ba'dal maghrib sitta rak'atin, ghufirat lahu dzunubuhu wa in kanat zabadil bahr." Nigi-nigi to massempajang sunna monrinna magribi enneng rakanna. Enneng rakanna. Purana ba'diyah duang rakang, la yatakallam, naseng Nabitta, de nakkada-kada tolino. Langsung dia berniat untuk melaksanakan sholat sunnah awwabin enam rakaat, dua, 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 bainal maghrib wal isya. Maka Nabitta, "Man shalla ba'dal maghrib sitta rak'atin." Nigi-nigi tau malangi sara alena. Kecuali kalau ada pengajian seperti ini kan, ada memang waktu khususnya. Tapi waktu-waktu luang, bahkan makkeda to panritata, "Taggangka kullengi mbo sibole-bolemu, malangi sara alemu untuk melaksanakan enam rakaat ba'dal maghrib." Aga naseng Nabitta, "Ghufirat lahu dzunubuhu." Yaddampengenni tu dosana itu nangnge tauwe. Dosanya, wa in kanat zabadil bahr, namuni pappada egana busa sabungnge ri tengngana tasi'e. Meskipun sebanyak buih di tengah lautan dosanya, atassalanna, maka Allah mengampuninya, apatah lagi di bulan yang mulia ini, di 10 pertama di bulan Zulhijjah, al-amalus shalihu fiha ahabbu ilallahi. Degaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala kecuali pada 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, terutama puasa sunnah tarwiyah dan puasa Arafah. Iyanatu narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malewa ni tangkaling haddese'na iye. Degaga ipakkasse pemeng. Siyamu yaumi Arafah ahtasibu alallahi ayyukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Puasa 9 Zulhijjah, puasa Arafah, dengan penuh perhitungan kepada Allah, maka Allah mengampuni dosanya sitaung labe'e, sitaung mangngoloe. Bahkan sebahagian ulama berpendapat, masero lebbi pi. Sebagian ulama berpendapat, malebbi i puasa Arafah dibandingkan puasa Asyura 10 Muharram, nasaba sitaummi anu mapura labe'e naddampengeng Puang Allah Ta'ala, sementara puasa Arafah 2 taung dosata naddampengeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran, surah Al-Imran ayat 139. "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Iyaro lamenna dikenal dalam ilmu bahasa Arab, lamun nahi, lam larangan. Nacaki Puang Allah Ta'ala, penegasan Allah, jangan merasa hina, aja je mu merasa matuna ladde ko linoe. Jangan merasa rendah diri di dunia ini. Karena kemiskinanmu, karena ketidakada jabatanmu, karena mungkin ketidakada keilmuanmu sedikit, titelmu tidak ada, wala tahinu. Jangan merasa hina. Wala tahzanu. Jangan merasa bersedih. Aja maladde masara ininnawa. Jangan merasa khawatir. Pak, mega toji to maladde nasarai lino. Sementara makurasare ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa antumul a'launa." Puang Allah Ta'ala jelloki. Allah sendiri menjustifikasi hambanya, mengumumkan hambanya, "Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Iko naje tu ata kaminang matanre derajatmu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu derajat ya, Pak, duang rupa. Ada derajat dunia, ada derajat akhirat. Aja kamma derajata mi ko lino maladdeki napakaraja tu napakalebbi toe, tapi hina nanti matunaki riolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Iyanatu akkitowereng, Pak, haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Sayati zamanun ala ummati la yabqa minal Islam illa ismuhu, wala minal Qur'an illa rasmuhu." Kajadian niga makkukkue, Pak, tanna podo aja. Engka nengka wettu matu, suatu masa menimpa umatku, umat Islam, kata Nabi. Iyaro sellengnge asenna mi bawang selleng tauwe. Selleng. Tapi manipi teppe'e. Krisis iman, krisis spiritual. Sering kita mendengarkan petua ulama, Sekarang banyak tontonan ko TikTok e, Facebook e, aga Instagram e, media sosial, ujaran kebencian, bahkan apa, tontonan-tontonan yang mengantarkan kita untuk berdosa kepada Allah, dan minim yang namanya tuntunan. De'na je risseng keda niga na je melo yaccuri. Kita sudah krisis keteladanan. Kalau bukan kembali untuk senantiasa meneladani sifat-sifat kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berdasarkan pewaris para nabi adalah ulama. Ai. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Aktsaru ahlin nadam yaumal qiyamatil mufarrituna fil awqat." Atikaki patujunna wettue. Makkedai Nabitta, mega ladde tu matu tau massesse kale ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun ayat 99 sampai 100, salah satu ayat yang menginformasikan kepada seluruh manusia, terutama orang Islam, bahwa ketika nyawa sudah tercabut, massaranni nyawana tauwe sibawa takkalena, hatta idza jaa ahadahumul maut, qala rabbirji'un la'alli a'malu sholihan fima tarak, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Narekko poleni amateangnge, Pak, itajeng maneng jadwalta tu, Pak. Maka berkatalah orang yang meninggal ini, "Kembalikan aku di dunia, ya Allah, bennengnge weddingnga mupalisu ko linoe, melo'na macinnana pogau'i sininna parentamu, Puang, iya engkae simata utettang wettukku tuo ko lino. Saya melanggar perintahmu, melanggar laranganmu. Makkukkue Puangnge, macinnana kasi pogau'i Puang, palisuka sinampe ko linoe." Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kalla, tidak mungkin lagi upalisuko, yetu warekkadammu, ada-ada sesekali mi bawa, tidak mungkin upalisuko tu ko linoe. Jadi waktu mahal. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, pernah ditanya oleh Jibril rahimahullahu ta'ala, "Ya Muhammad, akhbirni mata sa'ah." Eh Muhammad, adanna Jibrilu, podangnga je, karebangengnga uppanna kame lino. Kapan hari kiamat terjadi? Aga adanna Nabitta, "Man mas'ulun a'lamu minas sa'il." Itu to makkutanae, masero naissengngi daripada to itanai. Engko Jibril lebih paham informasi-informasi dari Allah dibanding dengan saya ini. Masalah waktu, ya jamaah. Banyak di antara kita menyia-nyiakan waktu hidup di dunia ini. Banyak di antara kita mengisi aktivitas-aktivitas yang tidak bermanfaat, sehingga Allah berpaling dari kita. Pada kapesa aleta makkeda, "Maga kaje iyae?" Majjama sikidanna, salah-salah si jama-jamangnge. Beribadah sikidanna, desi na khusyuk, mega mappakali-ali. Yelo si sambung silaturahim, nacaccaki tauwe. Idi ero idi. Jadi, siddi to tanra pammase nawerengngi Puang Allah Ta'ala, nikmat yang begitu besar, hubbun nasi lak, napojiki padatta rupa tau. Pairita makkukue keadaangnge jamaah, taddampengi ka maraja. Samanna iha massama-sama ni ciko-cikoe ri pallawangetta, pura patalani gau masalae nennia sala gau'e, ipatongenni anu salae, ipasalani anu tangengnge, sianre baleni, sianre balini toe, sisalani tomatoae sibawa anakna nassabari waramparang, lennye memengngi barakka'na Puang Allah Ta'ala tassiddi kampong. Sukkuruki kampotta Tana Sidenreng Rappang. Bumi ulama, bumi agamais. Tallise masiji bere jamaah, Masya Allah. Pangkato masiji, Masya Allah. Nah, ini namassu Nabitta. Saya khawatir zaman itu akan terjadi ketika Islam tinggal nama dan Al-Quran tinggal tulisan, hanya pajangan. Maccami baca tauwe, tapi tidak mampu mengamalkan nilai-nilai dari Al-Quran yang mulia itu sendiri. Idi'na lagi je paddakwai, Pak. Weh. Tuli takkitte-kitteki je nataro, makkeda magana je matu, resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Battoa itu dosana to maccai mabbicara na de' napogau'i, daripada to ipodangngi de' napogau'i. Yapo tu idi tandaki paddakwah, marengkalingami dakwah, ko de' tapogau'i, battoa dosaku iya, Pak. Battoa dosana pacceramae. Allah sendiri yang mengatakan dalam Al-Quran, kabura maqtan. Battoa tu dosana itu, lelewe maddakwah, alenami macca poi, tetapi tidak mengamalkan, jemaah. Ini tantangan kita di era digital ini, tantangan kita di masa sekarang, Masya Allah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pema jamaah. Iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura taneku sahabae. Cuma saya tidak menemukan secara pasti siapa nama sahabat yang bertanya. Iyatu Nabitta jamaah, puranai mabbere selleng, nabacai wettunna nasappuru tappana iya malampe'e, "Asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahumma azhib anni al hamma wal hazan." Sappuruni sambil Allah, maponcoe, "Allahumma azhib anni al hamma wal hazan." Yammi pale ko de' telo sappuru tappata, de' to namarigaga. Tapi ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan Nabi ketika dia mengusap dan Nabi sampaikan yang saya baca, "Asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma azhib anni al hamma wal hazan." Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tiga kali, thalatha marratin. Aga gunana iye jamaah, sebelum saya sampaikan lagi apa pertanyaan sahabat. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to baca iye nangnge tungke-tungke purane mabbere selleng kanan ke kiri, maka Allah jauhkan darinya dari segala kesusahan, kesengsaraan dalam dirinya. Ya. Napabelaiki pole sussa ininnawatta, sussa atotongetta, mega tau, Pak, 20 mi sebbu ise'na kantona dompe'na, tapi ko yewe siduppa, manyameng peneddinna bali pakkutanata, "Assalamualaikum, sappo." "Ah, kareba?" "Alhamdulillah." Padahal mapeddi ni, makkeda, "20 meni je sebbu ise'na kantokku, pangelli bensin meni je iye." Tapi de nengka namasara karena kedekatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to tau ye siruntu, Pajero ni otona. 1.500.000 atau 2 juta ko kantonna, de'pa ko ATM-na, tapi yewe ada matti mussu. Akareba tu, sappo, kada wih, doe. Magai, melo sijero matu, de' berlakukangi makkeda ero Pertalite, oto mappakkui matu, wedding iliserengi. Ya, oto sisebbue paddatu CC, cocok ni garo. Pertamax napake. Pusing aja, tega pi cicilan kubangi, tega pi je. Kenapa? Karena Allah tidak memberikan ketenangan dalam dirinya. Makanya Nabi ajarkan, coba baca. maponcoe, setelah salat, "Allahumma azhib anni al-hamma wal hazan." Ya Allah, pabelangengnga kasi pole sininna sussa atuo-tuongekku, sininna sara ininnawa iya engkai upeneddingi makkukue Puangnge. Jauhkan saya. Kemudian Nabi istighfar tiga kali. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, magi je istighfarki? Bukankah engkau itu adalah maksum, terjaga oleh Allah, de nengka mu madosa, de nengka mu anganui tauwe, de nengka mu gau bawangi tauwe, nanganumi tauwe, nanganui tauwe." Nabi itu dizalimi tapi tidak pernah menzalimi. Engkau itu sudah dijamin masuk surga, ya Rasul. Kenapa masih istighfar, memohon ampun kepada Allah? Engka memang gaga je dosamu, ya Rasul. Yatu idi jamaah mellanna matae je. Apa, dua mitu papole dosa. Timue al-fam wal faraj. Ko tanne timue paraje'e. Bahkan ditambah lagi tujuh lanro ale, mata, telinga, hidung, mulut, dan kemaluan adalah sumber dari segala sumber dosa dan kesalahan. Aga pappebalinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Tuba liman syagalahu aibuhu an uyubin nas." Ina pau Nabitta. Bahagialah orang yang lebih dahulu melihat kesalahan dan kekurangannya ketimbang sibuk mencari kekurangan dan kesalahan orang lain. Ya, mega, Pak, ko kekurangatta we samanna de gaga. Ko idi, tetapi ko kekuranganna tauwe, we samanna mega ladde wettu untuk sappai kekuranganna padatta rupa tau. Apalagi Nabi melanjutkan dan mencontohkan berzikir setelah mengucapkan istighfar, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Dan begitulah setiap lima waktu. Pak, engka toji tu tau taddampengika, de to maga kampotta makkuaro kapang di. Purana mabbere selleng, HP-na nakapicu. Tappa kalalo tau HP-na mi tappa masselfie. Asikri-sikri moki jolo monrinna purai massempajang. Bahkan perintah Al-Quran dalam Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 41, "Ya ayyuhalladzina amanu uzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila." Uzkurullaha dzikran katsira, adanna Puang Allah Ta'ala. Berzikirlah kepada Allah dengan banyak mengingat kepada Allah. Nasaba magai anrena sikkiri'e, anrena halusu'e, tubu ilalengeng. Sementara anreta esso wenni, tawana kassara'e, tawana iyanu hancuru'e. Mega tau messo watakkalena, malupu rohaninna, jamaah. Maka fungsi salat, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Magai namega tau silalona pura massu masiji'e, napogau mutoi anu nacecce Puang Allah Ta'ala. Sehingga muncul istilah, "Passempajang bawang mi anu, pabbere jama bawang mi anu." Magi je namakecca-kecca lima, magi je napabbelleang. Tidak ada yang salah dalam salatnya. Tetapi sifatnya salat, hakikat dari salat, de'pa namattemme-temme sipa'na sempajangnge sebagai tanha anil fahsya'i wal munkar, isenna sempajangnge, intinya pallawangenna sempajang wettue. Jadi magribi na isya, maliwe enti angkalinga makkeda de, ko melo ko mite malise sempajanna tauwe, ita bawani pallawangenna sempajangnge, jamaah. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda to panritae, ada empat golongan manusia di muka bumi ini, mudah-mudahan kita yang di pertama. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Al-Imran 102. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Iyaro nunna, nun taukid, nun masaddu, tamutunna, menurut guru kami di pesantren dulu, namanya nun ta'kid tsaqilah, nun penegasan Allah. Cocok mutoga ko makkeda imba Qurangnge, "Wala tamutu illa wa antum muslimun." De'gaga nun masaddu koro. Cocok muto? Jama. Tapi Allah menggunakan nun ta'kid tsaqilah dengan redaksi kalimat ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Apa maknanya? Janganlah di antara kalian sekali-kali meninggalkan dunia ini kecuali matinya dengan mati Islam, mati beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eppa modele'na rupa tauwe jamaah, adanna to panritata. Satu, wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Ada di antara manusia lahir dari orang tua beriman, indo ambo selleng, nenena selleng, nenena, nenena selleng, dan hidup dalam keberimanan, makanja ibadana, bere jama'na, hablum minan nasna makanja, pokokna makanja, wa yamutu mu'minan, dan matinya mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatu saba'na jamaah ko bangngi tauwe, ja'na to maccurita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Banni tauwe, makkedai Nabitta, jawab itu salam, azan. Aja to maccurita. Maka tu panritae, nanti kalau di akhir azan, la ilaha illallah, siddi haddese Nabitta rampei. Balini jolo itu la ilaha illallah. Kemudian assalawaki antara la ilaha illallah sibawa paddoangenna bangnge, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatil qaimah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Maka antara la ilaha illallah sibawa paddoangenna bangnge, assalawaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, aga naseng Nabitta, hallat lahu syafaati yaumal qiyamah. Hallala'ni tu tauwe massalawae, lolongengngi pertolongakku naseng Nabitta, syafaatku, resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katto macinna maneng je, Pak. Degaga je tolongi tu sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nabitta, amala'ta. Syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, Nabi akan mencari kita semua. Di mana umatku? Wettunna matu pada patoko manenni tauwe. Maka Nabi mencari, "Aina ummati, aina ummati, tegani ummaku, tegani ummaku." Yo maccahayae tappana, nassabari jenne'na nenniya pakkasiwianna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi manenna je tu tomopo maneng, Masya Allah. Aga si naseng to panritae. Tannia mahaddese iye. Tapi paddoangeng aga ero, purai la ilaha illallah, tabalini la ilaha illallah, napagguruammi to panritata makkeda illo doanni, mabbasogi'ni. Oh Puang, sebelum ibaca Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah, pajani bangnge nange, natutupni la ilaha illallah, ibalini jawab la ilaha illallah, berdoa kepada Allah, oh Puang, tennapodoha iyanaro warekkada paccappureng matu upau wettukku nacabbu nyawaku Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Model yang kedua, jamaah. Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran. adanna to panritae. Ada orang lahir dari orang tua Islam, orang tua beriman kepada Allah, dan hidup tumbuh berkembang dengan lingkungan Islam, tapi di akhir-akhir hidupnya, lessei akidana, nassuri sellengnge. Padahal Al-Quran sudah menyatakan, "Inna dina indallahil Islam." Majeppunna agama kaminang mawerre, agama ri sesena Puang Allah Ta'ala, indallahil Islam, adalah agama Islam, agama keselamatan. Purai selleng, nassuri sellengnge, wa yamutu kafiran, dan matinya orang ini ada model manusia, awalnya beriman kepada Allah, tapi di akhir penutup usianya, dia mengingkari Allah Subhanahu wa Ta'ala, to macilaka. Dan model yang ketiga, jamaah, wa minhum may yuladu kafiran, wa yahya kafiran, wa yamutu mu'minan. Ada orang yang lahir dari rahim wanita kafir, tidak beriman kepada Allah. Hidupnya tumbuh dengan kekafiran. Tetapi karena ada hidayah, petunjuk dari Allah, lolongengi apatiroang ri Puang Allah Ta'ala, gangkanna mengucapkan dua kalimat syahadat, nangakuini ajaran Islam adalah ajaran yang benar, wa yahya mu'minan, dan matinya dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu maupe matu ri munrina Puang Allah Ta'ala. Yang lebih celaka lagi, wa minhum may yuladu kafiran, wa yahya kafiran, wa yamutu kafiran, hidup dalam kekafiran, lahir dari kekafiran, dan matinya pun dalam kekafiran, jamaah. Terakhir yang saya ingin sampaikan kepada jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko meloki lisu ranna-ranna i, Pak, atau tongetta makkukkue, Masya Allah, pede lawi tu essoe, pede tattambai umurutta, pede mabelani tu pole roa-roa'na lino, to macawe pole sino-sinona kibburu'e. Pede lawi tu essoe, jamaah, pede tattambai umurutta, sebenarnya jatah hidup kita berkurang dari menit, dari detik ke menit, menit ke jam, jam ke hari, dan seterusnya. La pede lawi essoe pade, pede mabelaki pole cakka'na atau tongeng lino, to macawe na pole pettakkape'na kibburu'e. Pamoto ko ki PLN majjama ko de tassempajang, mapetta to tu pakkibburutta. Tadampai engka ko PLN majjama ko tani diusinggung. Nawwiru buyutakum bitilawatil Quran, terangilah rumahmu dengan baca Al-Quran. Memberikan makna, jamaah, makkeda engka nengka wettu matu, iyaro agalarengnge, iyaro adisingengnge, pinrani, sudah berkurang. Tenaga kita sudah berkurang. Maka Rasulullah menasehati Abdullah ibn Umar, anakna pangulukkeng Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kun fid dunya ka'annaka gharibun. Ipodai ko Nabitta, "Abdullah ibn Umar, jadilah manusia di dunia ini ka'annaka gharibun, seperti orang asing, pappada to kapole-polewe, seperti orang pendatang. Namanya pendatang, suatu saat nanti akan kembali ke kampung halamannya." Lisu dari kampung ancajingenna, namanya pendatang. De tu gaga tu, Pak, pendatang manengki ko linoe, Pak. Berdasarkan sabda Nabi, Pak, pendatang manengki ko linoe. De gaga tu kampotta Rappang, ai transit mi je tu. Pada iya ku Palanro, Barro, Mangkoso, ai transit ma. Ka'annaka gharibun au abirus sabil, atau seperti orang yang berjalan, musafir, berjalan. Ampenna iyatu Nabi Puang Allah Ta'ala narampe lalenna surah Luqman, "Wattabi' sabila man anaba ilai, tsumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Fi'il amar, kata perintah Allah, accueriwi lalenna to engkae mallaleng lisu ri Puang Allah Ta'ala. Ikuti jalannya orang yang sudah berjalan kembali kepada Allah. Tegaina yaccueri, panritae, nabitta, orang-orang soleh, para syuhada, as-siddiqin. Bahkan perintah Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin." Eh, to mateppe'e, bertakwalah kepada Allah, sappai sibawammu iya engkae toli tongeng nonroi. Bertemanlah dengan orang yang benar. Berkumpullah dengan perkumpulan yang baik. Jangan mencari perkumpulan-perkumpulan yang bisa mendatangkan kemarahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kita berkumpul dalam majelis ini, Masya Allah, battoa ladde tu alebbirenna, Masya Allah. Aga sinasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napodangi Abdullah ibnu Umar, makkeda, "Wa khudh min sihhatika limaradik, wa min hayatika limautik." Pergunakanlah, pergunakanlah kesehatanmu sebelum datangnya sakit. To madising sukkuruki, apa engka nengka wettu matu, takku nampi'ni lasa, nasitoppo-toppo'ni lasae, maka dokter komplikasi, sudah tidak ada lagi kesempatan untuk berjalan menuju masjid. Pergunakan kata Nabi, "Wa khudh min sihhatika limaradik," dan pergunakanlah sehatmu sebelum datangnya sakit, "wa min hayatika limautik," dan pergunakanlah kesempatanmu hidup di dunia sebelum datangnya kematian. "Fa idza amsaita fala tantaziris sabaha," narekko murapi araweng, degaga jaminanna murapi baja ele. Jadi malam ini kita tidak menjamin itarapi mopa gaje sempajang subuh matu e. Pada mangattaki, pada makkafeseki. Cuma kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan matinya kita husnul khatimah. Aga sinasa Nabitta, "Wa idza asbahta fala tantaziri masaha." Jika kamu mendapati pagi, murapi sia ele, fala tantaziril masaha. Jangan pernah menganggap, menjamin kamu masih bisa mendapati sore hari, jamaah. Sebagai kesimpulan dari pengajian kita pada malam hari ini, bahwa derajat manusia ditinggikan sesuai dengan amalnya. Mengapa Nabi Ibrahim alaihissalam diberi gelar Al-Khalilullah, kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nabi Muhammad diberi gelar Al-Habibullah, makhluk yang paling dicintai oleh Allah. Sementara Nabi Musa alaihissalam diberi gelar Kalimullah, adalah orang yang selalu bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka derajat manusia, jamaah, sangat menentukan dari amalnya manusia. Tinggi rendahnya amal, apa, derajat manusia, taggattungi pole amalatta tu. Makanya dalam kaidah usul fikih, "Ma kana aktsaru fi'lan, kana aktsaru fadlan." Pede mega tu amala ipogau, pede mega pakkasiwiang ipogau, jumlahnya banyak, battoa totu appalanna ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, jamaah, kepada kita semua, tollisuna mattongeng-tongengi agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tau engka insyaallah mancaji ata maupe nennia ata salama ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, istiqamah di jalan kebenaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab mengapa? Empat model derajat manusia ini. Ada orang mulia di dunia, mulia juga di hadapan Allah. Dua, ada orang dihinakan di dunia, ipandang enteng ko linoe, tapi insya Allah masyhurun fis sama wala ma'rifatun fil ard, terkenal di langit sekalipun tidak terkenal di dunia. Dan ada yang ketiga, dimuliakan di dunia tapi dihinakan di akhirat. Dan ada yang lebih celaka, matuna toni ko linoe, icecce toni ko Puang Allah Ta'ala, dan juga dihinakan di hari kemudian. Makkuni kapang ura fagangkaki lana kesempatangnge, mamagi-magi wedding yala ada barakka'na. Wabillahi taufik wa da'wat wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.